Masih senang teman-teman Dena yang berjudul Gali-gali dan Digali Gacu. Indang bahalimbi yang pamenan urang mudo-mudo sadang tidua banan tabari yang tabayang lagu parangai no lalai tolong hendeh dang dimah-dimanyo gali-gali den udah jandi gali tiak duong gali-gali den udah jandi gali tiak duong. Burung marpati dan hinggono di pamatang udah apokan badannya diri siang malam tabayang-bayang ilalai tolong hendeh dang dimah-dimanyo gali-gali den udah jandi gali tiak duong gali-gali den udah jandi gali tiak duong. Basuh hendak katapan singgah saban kata ruko sebuah pembadan bajauhan udah di ruang mato juong ilalai tolong hendeh dang dimah-dimanyo gali-gali den udah jandi gali tiak duong gali-gali den udah jandi gali tiak duong. Bunyi piring nanti galeh baitu gunung asalkan lepe ibrik badam piang udah laika dan nanti duong ilalai tolong hendeh dang dimah-dimanyo gali-gali den udah jandi gali tiak duong gali-gali den udah jandi gali tiak duong. Indang balimbi yang pamenan urang mudo-mudo sadang tidua banan tabari yang tabayang lagu parangai no ilalai tolong hendeh dang dimah-dimanyo gali-gali den udah jandi gali tiak duong gali-gali den udah jandi gali tiak duong. Tabang burung marpati dan hinggono di pamatang udah apokan badan diri siang malam tabayang-bayang ilal den udah jandi gali tiak duong gali-gali den udah jandi gali tiak duong. Ya baik, kembali kepada MC.